sailé Bikacor duan din, tara duan asé, tara de ódode lor, ódode der. Te eçé beci, bec honikka zodi bec hom gorér hoódde óile, yián córiyotor etebar yián jaiz óibo ki noóibo, yián ekka gorí masalagan. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de, zibá uggwá Bikacor bebesa gorér, bizines gorér, Bikacor bizines. Tiañ foicá transfer gorér ek zagattú arek zagat. Toi eçé tiañ foicá di feçaibar somot de kissú bec lor otoba bec komor dóro. Toi cótkara kissú tiañ haçi loi féle ettún, tiañ di feçar de ettún. Yián córan hono reba teba mazé zaibó né, cútor mazé hono zaibó né, yián saá dóa. Toi onorár muúntun añár bái sual juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé awalan sorkari bafe benkor maiddome ziín tiañ di feçar, hawalatul ajala buli hoi. Al hawalatul ajala. Hoggwá benkor mazé endilla gorí ere, hamin goré, Rajihi goré, tar baade asé endilla Anjaz asé, oinno oinno benke yó tiañ di feça gorér ek zagattú arek zagat. Toi, masalan, riyal der, riyal loiyóre Bangla tiañ bángar, umula ari, endilla dholar, endilla milai, endilla kiya, rupiya, riyal di rupiya lor, riyal di taka lor. Yián be ittefake ulama jaiz, yián hono haraj nai. Kiyólla, nafsul jinis noór. الذهب بالذهب، الفضة بالفضة, ena no mana goijjé. Yáto one riyal di taka lodde. No, yani jinisor mazé ki ói zargói? Bec kom ói zargói. Nafsul jinse noór. Etolla bóli yián jaiz. Yálla, ek tiañ riyal diyóre, hó tiañ Bangla tiañ bonibó, ei dun tiañ Bangladecor mazé di feçar, otoba inti direct level ot de asé bas giya, dholar lodde asé, mane nafsul jinis no, ei itebar jaiz. Wa amma direct Bangla tiañ diyóre Bangla tiañ lon, bec kom goríyore, ziyán hoór, yiánor mazé zetará házare kuri tiañ bec lor, Bikac olaye, Dhahattún nilam mazé tiañ di feçaiye, 10 lak tiañ. Ettún házare kuri tiañr dore tará bec loi féler, Bikac ola. Eçé de hono jinis muktalif no. Jinis de, yar ittehadul jinis. Eddikka, taka di taka lodde. Te eçé bec kom gorí ore besa kena goron jaiz, mane, bái buzibálla saádde no. Añí hoitam saádde, zetará Bikace tiañ de, Dhahattún Sitang, Sitangottún Koksabazar, Koksabazarttún Nila, Tennaf. Ére zibá 5 tiañ, 10 tiañ zibá lo, tiañ di feça de eçé. Ítara hono reba lode no, ítara hono mehénnotor tiañ lode. Ujorot lode. Zibá uggwá ítara tiañ transfer gorédde, zetará manúic ókkol asé, muwazzaf ókkol asé, ham gorédde kormosar, ítarar zibá kima asé, taab, hagge taab kodiri, ítarar taab lodde. Tiañ hono bec kom gorédde no. 100 tiañr mazé 1000 tiañ hono lodde no. 1000 tiañr mazé 1000 tiañ thík asé, kintu zibá uggwá bec loribo ítarar, yáni mehénnotor tiañ lodde, betta hotár mazé, yían jaiz óibo, yían hono kisímor haraj nai. Kiyólla mehénnotor tiañ lodde ítara. Ítara duk gorédde no né. Tiañ Dhahattú de asé, oçé di feçar, ettú oçé di feçar. Ebbare ehón tiañ zodi besa kina goródde óile, Bangla tiañ, Bangla tiañ, tuáñre Bangla tiañ dilo, yáni Bangla tiañ, Bangla tiañ loila, 100 mazé 150 tiañ. Ehón yían mazé, yadan biyadin, yían najaiz, yían mazé reba ói zaibói. Yá to ek zagat ar zagat di feçar de. Te ítara to uggwá mehénnotor tiañ nai né. Atab kodire, e atab lodi ba dui sair fañs tiya, 10 tiya zin bec loin. Zen hotá. Yáni bayan borosor dhikka dóri dide, one bayanor dhikka. Tui ehón marketot giyó, ere tiya de asé, tui iba tiya becer. Uzzone 10 tiya dóri bec di. Tui Bangla tiya, Bangla tiya loila. Riyal, riyal loila, dollar, dollar loila. Ehón na, bayan borosor dhikka. Ibar mazé reba ói zaibo goi. Ere mehénnot nai. Yá tiya transfer ziba gorer bikacor mazé, ek zagat ar zagat. Er uggwá de asé mehénnotor tiya lodde tará, atabor tiya. Acá gorí eddur foijjonto solo jawab, hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.